Ồ, thằng ấy nó chỉ thằng ấy đi mà phơi bẩm bấy mà phơi bẩm bấy khai mê xá cho năm bị bọn mà phơi mùi bộ đời bị lấy đến mong bẩm buồn giúp mong nó đi còn mong ra áo lấy bởi tế Canada nơi Campuchia cứ mong bẩm bấy bực nơi thằng ấy đi mà phơi bẩm buồn mê xá nơi California mong bùm môi lửng ghế nơi tháng ngày thì mà phải bùm bay mê xa muốn được chấp đam thư ca một phía xong sẽ đáp chùm riêng một mắt còn chùm nữa chùm nón chương thả sất thị cụ mà đây miền xâm đấy nơi to đoàn này. Có sự máy đám mình toàn lưu biệt thả cổ rốt sức của mà của sự bảo ổn đã chết mình toàn chạy cho bảo bảo có hỏi máu bàn chạy cho bảo một tốt bì bên ca cổ rốt sức thị mà máu mà mình sức thị của mà sức thị nãy bị cái cả là cỏi cỏi bảo tốt tiệt bảo sức của mà cứ
อายุกรอมดอกปมใบกิจจกรรมอายตัวอายุปมใบดอกหรือปมใบดอกหลังตัวมันเป็นสิทธิปิงตีเชี่ยตามเพลาฉบับตัวอายถือการเงียบบานตัวกุมารดูโต๊ะกี่อ๋อแถ่ต่อมาบ่สมัยดำเป็นวัยกุมารไม่ไปสมัยมุนตอบปีบารังตัวก็นำเป็นวัยจะประซองประซองก็ตัววัยก็มาพอนึกตามวัดสิ่งสิ่งปั้นสมัยปฐมเป็นเหมือนฉบับหนังตัวเลยเห็นวัยถ้าวัยตัวเมียนโตนั่นถ้าได้ปุ๊บตัววัยดอมตัวเว็บออกรุ่งก็เอาบางไฮรู้เคยก็มาเหมือนไอ้ยอลอับสเตรก็ถ้าบอดอัดคอยรู้ คือบางไฮเอาคืนพเนจรเอาเจ็บเวียนเยอะปุ๊บโดยที่เอาเป็นตระไวเตะกูมาเอาเตะไอ้มันตัวครุบยุกก็คือมันเอาตัวเธอคาได้คือสำคัญเอาคอมดินเอาจัดใจเอาเรียนสูตรปุ๊บไอ้ถ่ายตัวมันทำไม่ทำเต๋อหนึ่งสุดกูมาปุ๊บสมัยเข้าไปสมัยมุ่น เป็นไว้ดอมไว้ก็ได้ผสมไม่ได้ปุ้งแต่ไว้ดอมเธอเมียนโตนึกบ่อตีนะแต่เป็นได้ปุ๊บไว้โกนเช้าก็ปั๊บเราไปลิมอดอนมาจับมาปุ้งโยตักคุมสั้นปั๊บไว้จะเมียนเตาบุ้ยเตะนั่นก็ไอ้เลี้ยงมาวิ่งไอ้ก็อบรมก็นั่งสุดกูมา ต่อในสมทุกการเพื่อให้ได้จองโยหรือคลาหมอนใจปนุปสันบำเพ็ญเปิลตัวปนในปีปฏิกรรมเชียหรือฉลองในโรงจ่าไอ้พวกฉลองในโรงจ่าโรงจ่าเชียงปีร้อยบานทุตเตะกรรมก่อโรงจ่านั้น เคยวิจิมเบนฉลองโรควิจิเนวิจิมเบนมาปอนปมบุรีร้อยเจ็ดสิบใบเนี่ยมาปอนปมบุรีร้อยเจ็ดสิบใบเนี่ยบันฉลองโรคทุกแต่ตัววิจิมเบนคือโรงจ่าเจียงปีร้อยตัวฉลองเจ็ดปีปอนเนี่ยเออ nói bờ slap slap của cơn lớn tầng o slap lớn đó pet sập bấm bay nè pet sập bay nè slap rồi rốt chlòng mình slap rồi chlòng tầng o chlòng tầng o chết mùi mơn pi bòn nè จิตมันเหมือนปีปอนน่ะเตยฉลองโรคนั่นเองฉลองโรคทั้งอ๋อแล้วเมื่อการปรุยบารมีการฉลองโรคจะเนี่ยโอ้ยมันตอนอ่อยสมระปีการเงี้ยทำไว้ตุบสกัดการฉลองโรคนั่นเลยโอ้ยทุ่มน้ำรวมคนเงี้ยเดือดจิตเงี้ยเตียนก็เมื่อการปรุยบารมีฉลองเหมือนตรงตรีทม อันนั้นครุฑนาทองมาหนึ่งมวยยี่ใครใครกรมและจุ่มเรียนการทางสถิติมนุษย์องค์การสหประชาชาติบานจุ่มรุ่งอ่อยนักการอำนาจปะประชาชนกัมพูชาแก่ลมอสิกได้เปลี่ยนฉบับได้ปิดจวนปิกา เอาสรอบตามองค์การสหประชาชาติดังรอดขมายนั้นกำปองแต่ทัวร์ฉบับจวนปีกาไอองค์การสหประชาชาติบานเปลี่ยนได้อ้อยและการนำนายขมายนั้นทัวร์ตรมเต้าตามฉบับองค์การสหประชาชาติเกมเปลี่ยน ฉบับนั่งใบไม่คลาคือถ้ามันตัวบานอ่อนเด้อคือถ้า
ប្រជាពីច្បាប់អង្គការសហប្រជាជាតិដែលគេពីនេះឲ្យទូតតាមយោតាមលំនាំច្បាប់អង្គការសហប្រជាជាតិនិងមនុស្សពិការគេគោរពទាំងអស់មនុស្សបែបម៉េចក៏ដោយអ្នកពិការគោរពតាមអ្នកពិការឲ្យកុមារគោរពតាមរបៀបវ័យក្មេងគេអត់ប៉ះពាល់ដល់រូបរាងកាយទេបងហើយគេជួយឧបត្ថម្ភថែមទៀតនឹងច្បាប់អង្គការសហប្រជាជាតិ ហើយមួយទៀតតំណាងសហគមន៍តំណាងសហព័ន្ធសហជីពសមាគមអង្គការសង្គមស៊ីវិលជាតិមានចំនួន36អង្គការបានធ្វើសេចក្តីថ្លែងការណ៍រួមគ្នា អំពាវនាវឲ្យអាជ្ញាធរខ្មែរត្រូវមានវិធានការឲ្យម៉ឺងម៉ាត់ធានាសុខភាពនិងសុវត្ថិភាពដល់កម្មករនិយោជិតនៅកន្លែងការងារក្នុងបណ្ដារោងចក្រក្នុងដំណើរគ្នានឹង ពេលមានជំងឺឆ្លងនេះកាន់តែឆ្លងយ៉ាងខ្លាំងរហូតមកដល់រោងចក្រនិងអង្គការសហគមន៍សង្គមស៊ីវិល31អង្គការបានថ្លែងការធ្វើក្តីអំពាវនាវឲ្យអាជ្ញាធរខ្មែរនឹងប្រឹងប្រែងយ៉ាងម៉ឺងម៉ាត់ទប់ទល់នឹងជំងឺឆ្លងជំងឺឆ្លងហើយ ថែទាំមនុស្សទាំងអស់មានសុខភាពនិងសុវត្ថិភាពឲ្យបានល្អនៅអង្គការសង្គមស៊ីវិលចំនួន36បានពេលនេះដោយអាជ្ញាធរខ្មែរលើយករឿងមួយសិនជារឿង រឿងមួយរឿងអសរសិលនេះប៉ុន្តែមានប្រយោជន៍ខ្លះដែរគួរនិយាយពូអសរសិលរឿងបង្កើតអសរសិលឬសរសេរជាពាក្យរាយពាក្យកាព្យនេះអសរសិលមាន3-4បែបមានអសរសិលបែបលក្ខណៈខ្មែរពូមានខ្លះជាលក្ខណៈ អសរសិលបែបពុទ្ធនិយមអសរសិលបែបពុទ្ធនិយមបែបខេមរនិយមហើយនឹងតាមបរទេសនិយមបើលើកយករឿងមួយរឿងកៈប្រនាងកៈកៃមានទាំងសម័យសង្គមរាស្ត្រនិយមគេយកទៅរៀនសិក្សាក្នុងមជ្ឈមសិក្សាក្នុងមជ្ឈមសិក្សាតាមអនុវិទ្យាល័យវិទ្យាល័យទៅ ប៉ុន្តែគេរិះគន់ថាមនុស្សមកពោអសរសិលរឿងកាក់កៃហ្នឹងគឺស្ដាច់តែងហើយមិនគួរមិនគេរិះគន់ថាមិនគួរយកមកសិក្សាមិនមានជាតំណាងខ្មែរទេដោយសារស្ដាច់ហ្នឹងមានប្រព័ន្ធច្រើនមានអគ្គមហេសីច្រើនស្នំច្រើនពូនារណាស្អាតនឹងនាំយកទៅថ្វាយរាប់រយរាប់ពាន់អ្នកក៏មានដែរពូហើយរឿងប្រហែលជាមានទំនងមាន ស្រីណាម្នាក់ស្នំណាម្នាក់មិនពេញចិត្តនឹងធ្វើស្នំស្នាច់ពីព្រោះស្នាច់មានប្រព័ន្ធច្រើនពូហើយដល់យកទៅនេះដូចអត់មានតកតងគ្នាពូប្រច្រើនពេកពូអីបើថាស្រីនឹងស្រឡាញ់ប្រុសដទៃទោះពៀនវាំងតែទោះពៀនវាំងយកទៅសម្លាប់ពូហើយបែបស្ដាច់នឹងខឹងស្រីណាម្នាក់បានតែងរឿងនឹងកាក់កៃនឹង គេរិះគន់អញ្ចឹងថាមិនគួរលើករឿងហ្នឹងមកសិក្សាទេទីមួយធ្វើឲ្យនាងហ្នឹងស្រឡាញ់សត្វឯកលាទៅជាមនុស្សពុំគ្រុឌបុគ្គលាទៅជាមនុស្សស្អាតហើយនាងនឹងចាប់ចិត្តស្រឡាញ់ទៅចាប់ចិត្តស្រឡាញ់ហើយមិនស្រឡាញ់សត្វទាំងទេតែពិតស្រឡាញ់
mình lúc đã khai được vấn đề được con nếu chỉ con tài xây tiền cỡ bị con ông cả con ông cả lại thứ gì làm lại thứ thì mua đã ở cổng hoa tổng bỏ tham biến khla thà xây khăm ấy mình lẽ nã lo nè mình nghe phật ở đây gì chứng ọt đi ông mà tham mập bòn nã mầm mơn nã miền mình đã phật còn mình miền tầm nang xây khăm ấy thì mình tự dùng một sắc xà xây khăm ấy khôi ở đó là như vậy đó điểm cả cây chọn biết được bó xây có bọt xây của phải chuẩn bị hướng nâng sau một số lại những đấy bọn bài trên chùa của bạn này cứ lại miền bốn chở nó cũng được sơ được khu vực tiền miền nằm nai vô xảy ra các bạn này bởi vậy kết ca chết thì thống để cầm rõ miền này thì rất bạn sẽ được bọn đô tài dưỡng nâng tài dưỡng nâng thì thế kê rì con tăng bị sở mây muốn là cả cây thì vô đã cảm thấy sắc sắc phải sạch có phải đã cầm lực đấy đã vô ấy mình đã tăng sự cùng được vô mấy cái con tăng con hôm nào và nó lâu nó hơi đi bắt tâm khơi chạm phần chạm nó mình chạm lâu cá cả cào lâu cá thì phải chạy cái chốn nhưng bọn chạy rương lõ bộ rương rương lõ chứ nè chỉ kê nè ta tu xây bỏ lên xóm à phần đó à tận đây rương ăn lõ ôi cầm ôi cầm hoa tươi sợi, ớt rau tế, khi mà nào quan thôi chẳng đâu sạch mình một phần chả ăn, ăn lược cầm hoa sạch tế, bài lược cho những cơn mưa mà rồi giúp, đòn mà giúp bộ đạo bền cái đó, đòn mà giúp bây chừng, bây giờ cứ rương toàn hà nóng bền bây giờ bây chừng tế. Miền này chạm được luôn mùi đấy, bỏ hơi chơi chấm miền tây nam mình nẹt nóng sòm nóng ọt thòm bán từ sơn lạnh bờ đất tây bờ tàu biển biển cái sơn lạnh khá nhạt bắt tay dương nằm cái mưa cái bên đất mưa nẹt tay thì tiệt bờ nẹt tay miền buồn chờ hơn bờ cái giống cái thầm thở dương tim mũi đã tốt sấy khám quỵ đã tốt sấy cầm hót là được sơn lạnh, ấy say nắng mình miền sơn lạnh, pleem chẳng thế cứ giờ cột nó mới là luôn gì bỏ, ấy sơn lạnh tới cùng, nắng say quay tuần sói, nói sạt nó mới lốp tới thì mình tự ao tốt say mình, ấy tốt ngon thế luôn, đã nông phong quê vẫn đẹp, nông sạp bây giờ bài mấy lên tam tức rồi. Sầm lấp giang sao hao tiền, ôi sợi bây thì nhớ nên cả cái bây thì gì, cái không biết sợi nó ăn mới cầm hoa cả cái ăn mới cầm hoa sao, rồi sạt nó khèn luôn chìm nó hơi, sầm lạnh thì tới thì cầm hoa hướng sạt, cứ thả bộ phun rọp rồi, em muốn đo mật độ ông ta bao màn dục thứ của, sạt lại nhận điều mối sạt vào thì đập rám. Miền bộ phốn bây rối hốc sập rạm. Rồi dụng mà nã bộ. Đó bộ sản ách nó mốt là cam nó ăn một cái tưởng bánh hà chết đấy. Cái bộ mặt. Vì đó mới sạch đúng không? Cái bộ mặt cháu là bộ. Bà ráng cái chân. Xanh kiếm bùi bình đó hỏi bộ mặt sản ách nó to xua chú. Nên cái bộ mặt sản ách tới bộ ăn bàn cá và kích. Cảm một con bầm ra cảm một con toa luôn á. Tuy nhiên cả cái ớt thơ mà lấy những cái lưỡi bụng áp cái dưới sạch trầy. Vậy thì bà thật khôi mũi mà bọn đã khôi mũi để chua. Nó phải thành phất mình miễn chứ đầm nàng không ai khôi đi. Mình rộp rồi khôi ớt đi. Sạch trầy không ai kết thúc xa cả nó là dì việc nếu kết thúc xa xây không ai bọn. Vậy thì dưỡng thì lấy nhà xó xơ bằng áp xây không ai. Rồi mà khỏi bạn dù với phải chế cơ xuống ọp rung xa máy ní kì chốc dù mà vệ nhịch dù mà chế cam bệ thí à xó xa rung cơ xuống ọp rung chết nụ chế lại phải bạn thức mà ọ chờ hẳn đấy và
ริคอนปวดมาอยู่นะสอสลักมันสมัยนู้นสอสลักปวดไอ้กี่ริคอนเลือกเรื่องเรื่องขาเคยมาศึกษาน้องสอสลักเข้มระยมปวดเข้มระยมก็อยู่เข้ามาตุ้มนอกสายอยู่เข้ามาปุ่มไม่ศาสนาคละตัวอยู่เรียมเกย์เรื่องปุ่มไม่ศาสนาที่ดำรงสายตามอติเตปินามไอปุตนิยมปุตนิยมโดยเรื่องไอคลาสมันอยู่บนใจเรื่องเวสนอกิลึกอยู่บนใจแต่หนึ่งปุตนิยมตัวมันนิยมบอร์เตนิยมปุ่มเป็นจรณาสอสบุญประเภทมันทำสลบเรียนไอกิริคนตั้งเรื่องกาเกย์มาเลยนั่นคือด้วยพวกอัพสตรีก็อ่อยตำลายตัวสลายอัตราเตอัตราตามการปฏิทับตัดทับเพียบตามการปฏิเตยหรือการกายของอัพสตรียังคือตัวดอกเช่นปีการศึกษาขนมกุศลอบรมปุ่มแล้วก็บัดเขาแบบกิดดอกเช่นนี้ปุ่มแต่เรื่องอัลลอฮ์ที่กิริคนทั้งสมัยสุขุมเรียนยมปุ่มไอ้มันสลายประกอบไอ้ยมมันเล่นจังก็มันดังบ่คือเนี่ยคิดพิสัจจะโทนิยมตึมเรียมลอกขมายគេអត់ឲ្យតម្លៃទេតែលើករឿងនឹងមកដូចឲ្យតម្លៃបងអាប់សត្រីគឺមកតែ 10,000 អ្នកមានម្នាក់ចុះគំត្រូវយកមិននិយាយមានតំណាងសភាវៈសត្រីខ្មែរខូចចឹងទេទៅដកចេញពីក្រសួងអប់រំនិងកាក់ខៃបើបាក់អត់សบายតែខូចសិបាត់យូរប៉ិននេះខូចបើពោលមានឯផ្សេងផ្សេងទៅមិនឃើញទីលោករឿងកាក់កេងមកលេងឡើងវិញប៉ិនជាឯកជនមានជារត់លើកយកមកចាក់ផ្សាយតាម Facebook នេះពោះតែគួរកុំលើកយកមករឿងនិយាយតទៀតហីសសសយគេជាគេល្អណាស់ពលលេងល្អដំណើរឆ្លើយឆ្លងសំហេតុសំផលគេគេចូលចិត្តជាគេត្រង់ច្រៀងពោះសតតសំលៀកអំពាក់ក៏សតតពោះគូទសាបពធោយីគេកុំឲ្យបាត់បងពូនល្អហើយអ្នកដើរទួលរឿងកាក់កៃល្អមែនទេពូនលេងល្អណាស់បាទបើបើខុយខុយដូចជាជក់ចិត្តស្ដាប់ដែរចឹងសំលេងពីរោះពូនលេងដូចក្នុងសកលវិទ្យាល័យវិចិត្រសិល្បៈគេបង្ហាត់ល្អរឿងបើរឿងដតៃទៀតអត់អីទេពូនឲ្យរឿងកាក់កៃគេរិះគន់ពូនមិនត្រូវយកមកសិក្សាក្នុងក្រសួងអប់រំជាតិទេព្រោះហ្នឹងទៅពឹងអាប់ស្ត្រីពឹងអាប់ស្ត្រីវិញឲ្យលើកតម្កើងស្ដេចឲ្យកាត់ទោសគ្រឹតប្រហារជីវិតដោយបណ្ដេតពងពេះតាមទឹកដូចមុំស្លាប់មិនបែបមិនទៅព្រោះហ្នឹងពឹងអាប់ស្ត្រីធ្ងន់ណាអរកំហុសស្ត្រីនាងអត់មកកំហុសសោះគឺថាយើងស្រឡាញ់បុរសម្នាក់បុរសហ្នឹងជាសត្វបង្ខ្លែងខ្លួនជាមនុស្សបងប៉ុណ្ណឹងសត្វនឹងមិនទៅយល់ទៅបង្អាប់រហូតដល់ថាយកសត្វក្បត់ទោសពៀនវាំងបងគឺស្ដេចតែងស្ដេចតែងកំហឹងរបស់ខ្លួនអត់ទៅយកមកលេងទៀតទេទៅដកចេញពីកម្មវិធីសិក្សាខាងអសសិលផ្នែកខេមរនិយមទៅដកចេញបងអត់ទៅយកមកលេងទៅបង្អាប់កិត្តិយសស្ត្រីបងងាយខូចទេស្ត្រីខ្មែរងាយចានស្មោះតងគ្នាទៅជឿណាអត់ស្គាល់គ្នាម្ល៉េះពុកទុកដាក់ទុកដាក់នោះអត់ដល់ពិភពការបានដឹងអត់ស្គាល់គ្នាពូមិនលើលើនេះស្គាល់ចិត្តគ្នាសិនបានពិភពការហើយប្រមូលនោះគ្រប់ម្ដាយពុកពូណាពុកទុកដាក់ហើយមិនហ៊ានបកកាយម្ដាយពុកដល់ពិភពការបានស្គាល់គ្នាពូហើយអត់ចេះបែកគ្នាទេអត់ចេះក្បត់គ្នាទេបើប្រុសមានក្បត់ច្រើនជាងអីស្រីមិនសូវហ៊ាននេះគឺជាស្មោះតងគ្នាមកជីវិតហើយដល់លេងរឿងហ្នឹងដូចថាទីមានលោកខ្មែរស្រីខូចចឹងមកអត់ទៅយើងចង់លើកតម្កើងស្ត្រីជាស្ត្រីរតនៈអីផងស្ដាប់លើករឿងហ្នឹងមកនិយាយគឺថាបង្អាប់ស្ត្រីគឺថាអត់គន្ធោះទេគាត់ដកចេញអសរសិលអត់មានតថភាពអត់មានសច្ចៈធម៌អត់មានការពិតទេហើយទៅទោសប្រហាជីវិតហ្នឹងទោះពៀនវាំងប្រហាជីវិតណាស់នេះប្រហាជីវិតដោយបណ្ដេតពងពាយដាក់អស័យក្បូនទៅបណ្ដេតតាមទឹកទឹកបុកគ្នាមុនស្លាប់
tập bao nhiêu ngày tập về từ địa tam tập sát về si ấy chuộc bằng tập mấy mấy tập bộ tập hà dưỡng tập thôn á ấy ăn mình cầm hỏi sao bộ ấy tập cũng áp đó hướng ấy xem xét là rừng chim riêng ấy dữ là nó xây nó khối ó nghiệp cả cây chỗ xung hô ra lâu nữa bộ tập đó xem gì cứ xuống áp rùm ớt thơ dùm lên được nữa cứ khôi cất dấu sợi dây khăm ai, bớt sợi khăm người khôi cài chẳng thế, ai tổ bị sợi nhà sợi mình rồi buồn chán, snom rọp rồi, bố, ai này ăn bị bán cái sợi nhà từ thì tới cứ ăn thâu cá sợi nhà to tiếp đấy, tổ phá hủy chi vật, tổ bền bèn phá hủy chi vật, đối với từ đó bị cầm thì sắc xa cứ xuống ấp rụm bố, nên nó khơi như tôm khơi ngày mấy nước bạc thì mấy lượng cả cái hay cái sạt sa dịch kế sạt sa dịch kế lên lõ nè bọn đặt tua bỏ tua sấy lên xóm rúm á bọn tua ở tận này rướng nữa ở trâu dùng mà lên thế bọn sạt sa dịch kế còn ta chết được biết lên lõ bọn cô sạt sa qua bờ thô này dịch kế ở bàn cùng buồn bọn chả chả sạt sa dịch kế bọn tại nhà bọn cái là con bà xã bé on chương tỷ lần con dùng khăn là con bà xã bên nó để on chương chỉ kế cái chương chỉ kế chương à dây là con dây cái nơi con bà đi bên bên này chỉ kế cái chương chất chờ nè bên chương chất chờ chỉ riêng hay rò mới xong rồi xong tay dây xong rồi chỉ kế thằng mới có mọi bắt bóng vào thua nè lo nè bên hay nè lên sờ sờ nè lên tu pro tu sấy lên xóm hay gì xoay to xóm rụm tiền nè tạ tay ở đời tu nó xóm rụm bỏ yêu tu hay tu sấy tu ai sấy cả cái rụng xa thì tiệt hay từ bằng áp kia đi chộp từ ăn lên ở sấy tay đi sấy khăn sấy nam đấy bọn chết khốn á bố nó bố nó ăn với bán bố khuôn ấy bộ nọ vội do kế để xây mình đấy, ta miền bờ đây mà rồi ngay mình tuân chủ mà đòn phòng, cái ớt mấy bán cái ớt được chạm rồng chạm được sạch những mối, nói với ai mới khôi khá, bên nó vừa ấy còn phong bị sạch, bên còn phong liền xây những thế, anh nên nó bơ hướng tất cả cũng cố ấy còn học sao, vừa để sạch vừa rõ nắng lấy ska nó thì ta thay anh luôn chỉ mà nô dạng sát còn đằng cột này đó đằng cột thì từ nếu nó cần ca thì côn tài xây thì sắp ta miền tô thì ta sát bị chạm với cái này rồi thấy rồi bị chăng sát cầm nai nhưng mà cái vào mình đi thử thử ba cái này thì ăn mình sấy ăn mình cầm hoa sò ăn mình hoa sò nước được xoa xong sạch đấy bún bò mò cầm riêng của hai nhưng khay khuôn lõi khay khuôn chỉ mà nó hơi nếu nó ăn bò mình đã muốn bò ăn bò ấy bị chập cầm hai như tàu mò rồi cho mình kho sấy nên kho tên nên cả cái ăn mình kho tên ấy sạch tay ở cầm hoa sấy ấy cắt tô hướng và chập nữa cứ thô tô và hai gì vẫn niềng nắng hốt đó mình đã bận bùng bùng phê cứ thà thức bồn á bồn để xây chẳng lấy ở chi nó lừa xây nắng mình đã tạm thực tới hồ tạm thực tới sập nhà đằng đây đằng đó anh nó ở tới tốt và hạ chỉ biết đặt hạ đằng tề xây nó ở nơi khỏi rồi khó bị sạch tầm điền nó sạch miền vườn chờ nó tổ biển vàng bị đám nè chẳng hương nó mình tới vô mình lên thì tí mối bằng áp cần vô sợi dây khăm ai ăn miền chẳng đi rồi ấy tí pí tô và hà chữ tô thôn về bộ mà ai còn thổ ba thì tô sầm lấp kia tiệt đòi sợ hao đó sầm lấp này chẳng sợ hao tiếc bên bánh lại xiên độ bánh pin đỏ cục lớn rệp ăn chào bồ thi chạy chạy nó mình được biết sầm lấp cũng ở nơi đây từ nơi du vẫn trong sầm lấp cái đấy sầm lấp bánh bướm
hay tìm vật bánh cung chia mùi đế phật nâng bằng mùa ní bần đại bình bốn bên giữa tay ưu bà hà chỉ bút giang tê rôn đà cắm giang thôn một phật hồi nế cả cây nâng vi tình nế bồ tam xe tức người slap bồ mang khai mà ngay ọt bài bọc ấy slap bông đạch cho slap tam tức tam ấy là sát bị dê dì ấy tế đôi chân tới dùm lấy xó kỳ rí con tăng sử mây sử cung rồi dùm lực rừng mà dê bà nâng đạch nâu đạch mê làm nái kỳ ọt hên bất kỳ nạ chết đang dụ chôn kỳ chết đang ọt dù hay bà tôi biết viên thủ lọc không ai hay tôi biết là cả cái đây mình cắt ở cũng hốt ở hốt ở sườn lạp dạng từ rôn từ tiếng rồi tì muối bằng áp tô sợi tì pí cắt tôi là cả tôi cả ấy cái lạnh cắt lấy cái lạnh cắt luôn anh mình tôi là cả bên mày thử vi chui cả phía đây như thế nào trong sườn lạp ná cả bạn này buồn tôi sẽ bỏ đại ca bỏ cùng đi trong sườn lạp ná cả bạn để lấy bên bạn tôi là tâm trời ăn mệt hại chỉ biết cái thì cổ rốt sự thị mình sự thị của mà sự thị nè bị cai cái rốt đó cứ ăn mệt bạc bao làm đồ đi bỏ cái sạn tiền chán thì ăn mệt thả ở cái rốt cũng mà được sầm lạp sạt kì lụi sạt kì bỏ nè thưa ta sẽ ở tập bọn môi mình chụp mình đứt nước rương sự thị sạt không ông của Phật sát sa animal right in Buddhism tusana vichie phai puput sasana oi krup sathisat puput panadipata veeramani no kue tha ban sam manuh te krup chivit manuh te sat ko te krup oi te ke me chivit oi ke chong ro huong hai chivit preah ot oi pa pol te to to bai ប្រារហនលោកអត់ហួងហើយជីវិតប៉ុន្តែលោកមានគុណធម៌រិទ្ធតែមិនឲ្យសម្រាប់ទៀតបើហាជីវិតធ្វើគាត់លោកទៀតអត់ទេបងហើយមកស្វាសេអត់បត់ឲ្យគ្រប់សិទ្ធិសັດហើយដៃប្រពុតឲ្យគ្រប់សិទ្ធិសັດផងថាគេមានជីវិតគេចង់រស់ដូចយើងទៅគេគ្នាជាសັດដូចខ្ញុំទៅប៉ះពាល់ទៅសម្រាប់ទេប៉ុនពិភពលោកអត់ឲ្យគ្រប់សិទ្ធិសັດទេឲ្យគ្រប់សិទ្ធិមនុស្ស អរគុណសិទ្ធិមនុស្សតែម្យ៉ាងទៅហើយអញ្ចឹងបានថាចាប់អារម្មណ៍មិញហ្នឹងបានទេនេះសិទ្ធិយើងនិយាយហើយទៀតយោគាំទ្រក្រសួងអប់រំដែលដកឬនឹងចេញពីកម្មវិធីសិក្សាព្រះអសរសិលក្នុងក្រសួងអប់រំគឺថាឈប់លើយើងហ្នឹងព្រោះបង្អាប់កិត្តិយសស្ត្រីតុលាការគឺស្ដេចខ្លួនឯងកាត់សេចក្តីទោសពានវាំង អត់មានត្រូវយកមកចាក់ផ្សាយទេគឺខុសពីតតភេទខុសពីសច្ចធម៌ព្រោះទៅដកចេញពីក្រសួងអប់រំព្រោះនៅលើនឹងនិយាយចុះបើមានរងឯងប៉ុន្តែគឺឃើញផ្លែកផ្លែកទៅលោកអឺនោះមកវិញឯងមកលេងទៅគឺដូចអយុធធម៌ដល់ស្ត្រីខ្មែរបើអសសិលមួយមួយជាកញ្ចក់ឆ្លុះបញ្ចាំងសង្គម មនុស្សបច្ចុប្បន្នហ្នឹងខ្លះយុទ្ធអីតួអង្គក៏បានដែរប៉ុន្តែយកនឹងនិយាយដូចសង្គមផ្លែអញ្ចឹងហើយនាំគ្នានិយាយថាជំរៀងអីហ្នឹងគេនាងកាក់កៃព្រោះជាប់រហូតដល់អងហើយហ្នឹងតែអត់ទេអត់ទៅលើកយំនិយាយលើកយកនាងកាក់កៃទៅនាងល្អបរសសោះបែរជាបង្អាប់កិត្តិយសស្ត្រីដោយសារស្ដេចលោកកាមហ្នឹង ស្នំរាប់រយរាប់ពាន់ដល់រាប់រយរាប់ពាន់នេះគ្នាអត់បានហើយនឹងមួយរយថ្ងៃជួបមួយយប់អញ្ចឹងទៅមកអត់តោងយកហ្នឹងនិយាយអញ្ចឹងចុះហើយតនហាបស់មនុស្សពួកស្ដេចលោកកាមមកខ្លួនឯងប្រពន្ធច្រើនហើយចុះស្ត្រីប្រពន្ធនៅប្តីមួយហើយមិនមែនប្តីមួយ ឯងស្រីច្រើនហ្នឹងបងបងអញ្ចឹងបានថាកុំលើករឿងនឹងអត់ទៅលើកយកមកនិយាយសោះនិយាយទៅសោះទី1អយុធធម៌កាត់សេចក្តីសុខាជីវិតគ្នាដោយទិរុណកម្មបំផុតបងតែពងពេលបំស្លាប់ដាច់ខ្យល់ស្លាប់ទៅមួយថ្ងៃទៅ
bạn đại tam tức á, tức bốn bạn đại tam tức ắt trâu sọ hay ắt nó cầm hỏi sọ cầm hỏi trong sách miền bốn chờ đi hay nương sờ lạnh nó miền sờ lạnh cột nương thế cứ khay luôn chỉ mà đủ đủ sát bom hay tì mùi tì pí cái chạm tơ nó nương chỉ cầm đang sờ tới mới toàn phun với cột bá cột sợ và hò hò bàn từ tiếng luôn thứ ba cái này ở cái bờ cây tham mấy cơn stress ông đừng có hỏi sao đến cả cây ông đừng có hỏi sao bờ ấy chẳng hay vô mà hiến hay bờ tô stress lắm trên tô biển bèn lắm tô stress cho à pro mình vừa nói làm sao nói xem mà hiện stress lúc mà mình luôn mình vừa nói chán bán cho stress mình phải đi chán bán này bờ ấy thì thấy đã tô pha chỉ vật ở trâu sọ trâu đọ chỉnh đách khát của mọi vô rương vấn đề cả cái vô một lên đâm bị bậc áp kết vô sợi tô la ca vô thị thổ nên tô la ca ấy lại cắt tô khu này xin bạp thà chân tô tô bộ phôn xin lạch xin lòng xin lạch hết tô xin lạch bỏ lực tế tô bền vẹn tô bền vẹn phá chí vật ai rương đang chân tô bền vẹn văn lực thần niên nữa khăng bình tôi sẽ lành bỏ được tí phải vì mình mình nẹ không nó mà rồi mặc quan nẹ nó mình nẹ chẳng bạn lại những thơ cầm riêm đâu mấy có mọi xây được tí những lành nào tí cả vì anh cả vì lại anh rồi chẳng ở từ lực động cơ chẳng lực với ai vô thì thổ bằng áp có thể vô sự tí phải ở từ anh nó gì anh nó gì rồi nó sân cho bộ còn được khơi như bộ và được Facebook tấp hoặc được khơi vẫn mà sẽ làm gì kì đã tua lõ vẫn là ở tận đây rất là lò cô sợ sa gì kì có mọi bạn bằng cô sợ sa ở bạn ấy chỉ bị sa sợ sa sa có được cái lại chết sợ là bạn cứ thả lõ lên lõ còn ấy tua ăn về đâu rồi không đăng cái ô mới được miền này dự kê hướng tùm tiếu nếu nó đã tù đẻ kinh lo của nếu nó nâu mình chạm mà nó bởi nâu lâu rồi mình chạm đấy nếu nó nâu rốt không nói khi ta xóm á, mình dây xóm rõm của xóm bởi ta dây dếm thì chạm rõm đấy mơ tính mơ tớ lên đó bởi ta yên là xó xơ đấy ta bởi dây hướng nó có cua lợt dùm mà lên là xó xơ việc đang bệnh viện gì, hay bệnh gì miền oito, miền từ xa đến sài đến thế, cả cây đến thế, từ từ phần ám mà vợ, anh em cứ tới vô mà bệnh gì thì buồn, từ oi cầm ho, rương nè, từ rương khá, bây giờ từ cả bứt bọc súng cúng trong lực cho mình về, ọp rung súng cúng, anh em mình ọp rung mới từ chưa quay và hạ, đã sầu trọng cứ sợi sốt trống bụng tôi ở tô đã rốt đã chìm riêng đó cho nên là chỉ có bấm nhiều bấm nhiều nên cả cái ở cũng hốt sấy thế bụng mình ở cũng hốt sấy ở có rương một tí tôi hai chịu cái thứ ăn bên tôi sợ bụng tôi đó chính đại khát mình tôi lực rương cả cái mà sắc xa không mà chung sắc xa thì bụng tôi bỏ rương cho bộ tha lực vô rương nó cài cái thật sự ăn với tôi thì bộ tôi bị lốp cướp lốp bộ bị sạt bộ này ấy tự đi con làm lốp với hay đi con cắt tóc để phá gì vẫn tự đi con là cắt tóc nó tiện bàn tay bộ chừng off pe lại bộ off pe là zoom làm việc gì social ta so sánh lại chưa phải định rồi đó chính vì lời nhiều bài sung cung nhiều bài lời như vậy vì so sánh hôm nay khi mà anh dùng mà nên khi miền bắc dùng mình miền trung mình dùng miền bắc thì dùng thì cứ khi mà anh dùng bộ với miền này miền miền khi miền khi mà anh dùng so sánh của mình tạo tổ tài xây tạo tổ lại rất ít là đá bởi cho bỏ cái này cứ việc không ai khác
ແລະរបៀបប្រមាញ់សាសនាខ្លះពុទ្ធពុទ្ធប្រមាញ់សាសនាគេមានដោះស្រាយចឹងទេដោះស្រាយទោសប្រហាជីវិតខុសអត់ត្រូវពុទ្ធទោសសម្រាប់គ្នានឹងហើយនិរន្តរសង្គមមួយនេះស្ដាច់មានប្រព័ន្ធច្រើនតើរិះគន់ស្ដាច់នឹងអត់មាននិរន្តរនឹងខុសវិញ្ញាសាសនាគេវិញ្ញាណកំហុសនៅក្នុងរឿងបែបមិនខ្លះពុទ្ធឥឡូវប៉ុណ្្នឹងសិនចំពោះសូមអរគុណ Thank you.